Nangipablaak ti Northwestern University ken ti Mariano Marcos State University ti listaan dagiti law graduates da nakapasa iti September 2025 Philippine Bar Examinations. Manipod iti Northwestern University, imabot iti 20 examinees iti baligian nakapasa iti bar examinations. Amang ipakita ti panagtultuloy ti kinalaing ken kinagaget dagiti estudyante iti universidad iti benneg ti Abugasya. Iti met Mariano Marcos State University ket 8 dagiti nakapasa iti bar examinations. Impakita dagiti dua universidad iti panagyaman ken ragsak para kadagiti bar passers. Anang paneknek iti kinepektibo ken panagisagana ti programa iti duang institusyon para kadagiti sumaruno a legal professionals iti rehiyon. Karaman dagitoy kadagiti 5,594 ang nagbaligi ang nakapasa manipod iti 11,420 a bar examinees iti entero a pagilian nga addaan iti national a passing rate iti 48.98%. Impakamo ti Korte Suprema babay niti 2025 Bar Committee Chairperson Associate Justice Ami Lazaro Javier ang maangay inton Pebrero 6 ti panagsapata ken panagpirma iti Roll of Attorneys. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.